Na guys, enjoy. Ang lamig. Inang. Chadi, prevail ah. Parang di yan nasali ah. Asawahin mo ah, Chadi. Papasok na. Enjoy natin yung bugbog ngayon o tayo yung bugbugin. Wait lang, ibababa ko. Positive. Asan ka? Do? Tit guys, miss tayo. Asan Nice. pumasok? Asan nakapasok? Wala pa. Ina, pasok na. Wala pa. Huwag mo na kayo mag-image para full image tayo pagbaba. Dito tayo. Kami dito. Nasa ano, left. Pumasok na. Bitaw image, 8, 7. Tara, kaliwa, 6, Kasi Doon naman eh. 4, 3. Ay, lalag ako. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, pwede na. Alon, lala. Cut. Cut kagad. di akin yun. Wala, walang tao. 1 up. Nagkaatay ah. Tira. Pasok. O yun, Dami nag-SP. pa. Bigyan nyo, Panis. pasok L. Bobo naman. Gamitin mo muna yung ano. Saan pumasok ko? Pasok, pasok. Sabihan mo ako. 8. Binadisi Sa na. ano, Gamitin mo yung Seven. exit log niya. Ano yun? Boss Ay, ba? ay, Damage. Saan pumasok, boss? Kung index pa city call. Drop mo hole. 3, 2, 1, tara baba. Ulit. Orbit lang, jump, thank you. Patay dun ah. BL gold. Nice. Tara nga taas. Nakabil ko lang. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pwede na yan. Tirahan nyo lang. Ano ba? Ready ha? 3, 2, 1, tara ready. Ay, gago, parang naka-off yung ano ko, ah. 4 up, 5 Ay, up, 6 up. naka-on pala. Tapalan nyo pa. Tapal pa. Uy, labas na to. Pasok, mid. Pasok. Ubusin nyo. Yung mga lang iyo. Pasok mid. Submit guys. Pasok. Oo, talagang miss. What the fuck? Nice one, Uy, Birds. grabe naman. Ano? Saan pumasok, boss? Tikit, guys. Ebish tayo. Tikit. No, tinanong sila, Chelsea. Nice. Titiran sila dun. Celestial oh. Biga. Pumasok sa R. Angat. Yung ano. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara kanan. 6, 5, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pwede na. Tira. Angat. Pangat pa. Ready. 1 up. Wasak, pre. Angat. Wala mo nang bababa. Pasok, Kar. Tara ako Ito index. pa, Pasok tayo. pangat pa sila, oh. Ikari, oh. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pasok. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Suot, pasok, 5 pre. up. Tira. City mo hole index. Tingnan mo, yung rate, andito. Tirahin Nice na. ka, Col. Hitable na yan, guys. Tira pa. Wait lang. Uy! Nakuha! Nandiyan na. Inabayaan. Oh, pasok, Kar. Pasok ka. Pasok. Arya. Dito sa ano? Boss one, pasok. Ars. Nice one, boss one. Pasok ka na sa kama. Hindi, pasok ka mo. Uy, gago, meron isa dyan. Okay, pasok ka muna, boss Rick. Sali mo. Compress ka agad. Paisa ka. Bitaw MH. Ay, tara na. Okay, baba. Going L. Sa gitna. Gitna pala, angat. Diretso. LJ. 1 up, 2 up, 3 up. Kaliwaan, 1 up. kanan. 1 up, 2 up. 2 up. Yung prevelo. 3 up. Namatay pa ako dun. Hindi pa, laban pa. Oh, tayo na nag-jump. Yung kuma. Nasa gitna. Gitna pa. Wala na. Boss na. Sa R. Si Obem. Pumasok na. Nakatuloy yun. Nahilay tayo, image mo na. Nice ka, Dito, Bim. baba. Kaliwa, Ano kaliwa ka, sa Bim? pa lang. Sorry. Oh, makulit ka kasi. 4, 3, Ano yan? 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Angatin nyo pa. Angat nyo pa. Ready ha sa SG ha. Reson lang. Reson, pasok L. Yung wiki. Tas Pasok L, dun ah. pasok L. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, tapal. Tapalan nyo. Inambo. Si Diba, Triple 3, 2, 1 Eight sa nanood bilog. lang. May nakabahan sa bilog na FS. Ready, 1 up, 2 up, 3 Oh, up, tangina, 4 up, nag-lag 5 up. pa. Ito po yung Archer. Yawa. Yung Jesus. Oh, lag pa. Gago. Tira, sa Jesus. Parade. Raid pa. Tangin ng raid team. Pasok L, guys. Unahan sana. Jesus, oh. Free hit lagi. Gusto ko sa'yo marinig ko. Pares Naunahan, ako baka ng hindi. dito sa Lag, Leon, grabe. Ako na. Ba, Birds? Nice one, Birds. Hindi, nag-lag goal. 8. Bigla nang tumalon. L2, MH, L2.
King ng Japan yun. 2, 1 up, 2 up. Uy, tirahan nyo. Okay, 3, 2, 1. Balik na. Push, ready, push. 1, up, 2 up, 3 up, push. Push balik. Nasa Rex ko yung kasabay ko doon. Push balik. Sagad. Hallway. Hallway pa, boss. Pasok L. Sabay tayo, pre. Pasok L. Sagad nyo na ng push. Huwag na kayo dyan, pasok L. Box na. Okay, box pa. Ang ina. Pasok, full index. Pasok. Okay, box lang. Bilis. Ray, pasok, Ray. Para mabihan ko kayo, pre. Index. Pasok ka na. Angat tayo ha. Putang tagal ah, parang walang board. Angat tayo, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up. Angat. Okay, pitik. Angatin nyo. Sarap, boys. Okay, palikod pa, sa hallway pa, banda. Bilkol. Hallway pa, L to, kalahati. Ready sa likod. Kalahati, pares mo. Bilkol. Kalahati. Okay, ready ha. Dapat- MH kayo, kalahati. Bilkol. 3, 2, Tambo, 1, yan. tara, push balik. Ready, Push 1. na, push na. Daganan nyo yan, pupungin ang mga Wala. buwan. Ay, napot talaga. Sarap Rex, po. ka doon. Pa, 3, 2, 1. Baba. Saba, ready, 1. Up, 2 up, 3 up, Kanin 4 pa up. ako. Ay na naman. Okay, tira pa. Tapak L, pasok. Putsay. Pasok niya L. Pasok, guys. Pasok L, guys. LJ. Pasok nyo. 7. Kapatid. Rambo. Punta na. Pasok, party ka, pasok. Compress. Easy, Shaman. Ready ha, bitaw MH. 2 na. 2 push, 1 up, 2 up, 3 up. Push nyo. Sagad. Ice Wind Birds. Puta Sagad. ka. Ano dito ko doon, pre? 3, 2, 1, pabalik tayo ha. 3, 2, 1. Anin-anin lang. Likod, Phoenix. 2 up, 3 up. Ang sarap. Balik Ano, Birds? Nakatira ka doon? Oo. Sige pa, pasok ka L. Balik nyo ng box. Pasok na L. Nakuha ko po. Puta panis ah. Balik box, pasok L. Ay, kay Ryan yun, Birds. Hindi, akin. Hindi, yung Phoenix. 7, 6. Hindi ko alam bilang ah. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira na iba dyan. Okay, ready, 1. Yung wish Gago. Nasa gitna. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Parang narinig ko yung boss. Yung mata. Pa, 1 up, 2 up, Pasok L, guys. 6, Yung city mo call index. 4, Bukang nga, daghan yung tao. 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Yeah, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pasok pa. Puta, nagbiyan na ako gago. Namatay tuloy. King ina mo. Liyan daw, Call, tira, call. Cancel, call. Ano kasi patay? Si Kago. 5, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pasok. Yawa, gibukbuk mo na rin daw, ya. Pasok lang. Gumit na ka lang, Gol. Tingnan mo Okay, yung ginagi. 1. Out. Pasok. Pasok. Please, call index. City mo agad, Gol. BBN. Pasok. Putang ina, matabi na. Dito ay Ay, yawa ka sa mga kauban. Ay, 3, 2, 1, tara. Puta, nalutan si Index. Sagad. Ready, sagad. Sabi ko ako mag-loot eh. tatlong city. Gago. Sagad. Next one. BBN, call. Sagad pa. Puta, patay. Pull up. Slow ko yan, boss. Oh. Putang ina, napansin ako. Pabalik. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pabalik. Pasok ba? Okay, pabalik pa. Pasok. Yung tropa Pasok, pala L. ni Rigit. Okay, 8, 7. Bilang kayo sarili nyo ha. 6, Parma. 5. Patay ako. Index, nice one, Gol. 3, Libit lang, guys. 1 up, 2 Yeah, up, rebit 3 lang. up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Laban. Box. Aray ko, yawa. Laban sa box. Laban pa. Aray ko! Okay, box lang. Sakit this one. Okay, box pa. Doon makagalaw, puta. Dahil mo 2 ano. up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira, box. Yung ano, pabitaw na yung Box pa, karakter mo naisip pero ko pa, naka-cancel. Mananap. Aray ko, one hit ako. Dahil tumututok eh. Pael, pasok pa. BL call. Pasok pa. Okay, bibilangan ko. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Box mo na. Ubus mo na.
Bonus pa yan. Tira pa. Sunnywear, oh. Sunnywear, nasa kanan pa iwan ko. B pala. Ready pa? 1 up, 2 up, 3 up. Tira pa. Drop. Bill call. Pasok. Pasok. Box pa. Huwag kayong umalis dyan. Sige, box pa. Back. Naiw na naman. Nice one. Nice two. 8. 7. Nice three. Putang ina, hindi akin. 4. Kalat. Image guys. 3. 2. 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira pa. Rico, yung Bornek ka nakapiyo yan. Pasok lang L. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ketchup, pasok. Utang inang iw talaga. Pasok. Tira. Yung Xavier nasa gitna. Yung Chad. Chad, oh. Pansinin nyo. BBB. Okay, compress muna. Saan pumapasok, boss? Pasabi. Ayaw pa ako. Ito, MH, 3, 2, 1, tara baba. Eto mo, wag pala. Ito. 1 up. Ay, hindi tumira. Tara, L2. Sheesh! Uy, si Kobe, gago. L2 pa to. Baba. Nakaretso si Kobe, gago. Ibaba nyo, ready ha. 3, 2, 1, tara push. Patayin nyo muna yan. Tara, ready push. 1 up, 2 up, Ipakin 3 yun. up, 4 up. Aray ko. Sige, sagad. Balik ka agad may Phoenix fan. Kaliwa kayo, kaliwang side. Ready sa Phoenix. Okay, sige pa, ready sa Phoenix. Ready pa, linis pa Basta ng Phoenix. Linis pa muna. Ito na, ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Sige, ubos pa. Ubos pa yung tako. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Okay, ah. Pitik nga MH. Asan tumatapak? Bill call. Tapak R tayo. Tapak R. Pasok Ina, R. nabit Lakad R. na akong nano na. Lakad nyo. Pasok ka. Pasok R guys. This case. 7, 6, 5, 42, 1 up, 2 up, 3 up. Kama-type. Oh, Pwede na pala yun. LZ Kirkdon. Pareso. Safe talaga. Rest one. Yung prevail ha. Akala ko, ano pa? 7, R to Hindi pa kalate. hitabo? 6, 5, pitik MH. 4, Tang ina ni Index. 3, 2, 1 Oo up, nga, 2 up, 3 up. akala ko hindi pa hitabo. Freeze. Pasok Number R, 9 no? pasok R. Ang Panis. likod pala. Eh. Huwag mo pansinin, yawa. Pasok lang. Ready box. Ribit 1 po. up, 2 up. Bilang sarili boss. Ang ina. Box pa. Hindi, magwala pa kayo dyan. Gago mo. Ang ina talaga mo lang. Press, bita MH. Matalong. 3, 2, 1, tara push na R2. Nauna na yung kasama mo boss. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, tira pa, Bill call, one time lang. tira pa, sagad nyo, Tambo. hallway pa, hallway. Nasa box ako, ah. Hallway. Bago lang, flag Balik sa Phoenix, Sige. ready, 1. Hey, punta ko dyan. Balik kang ano. R1. Ibalik niya pa. Ito na, sagasa na tayo. 2 up, 3 up, 1 up. 4 up, 5 up. Pasok R. Ayun, Bill. Ito ba, ready, 1 up. Stop mong pila. Pasok. Ito. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, parto, kalate. Ang ina, nag-miss, yawa. 6, Ito. kalate lang, 5, 4. 3, bita MH, Abo na yun guys. 2. Wait lang. Tak ina, wala na naman akong MH. Ang kulit ko pre. Pushing na Ready, 3 to ang push, 1 up, Puta! isagad Ba't push yung matras sila? Ay! Sagad, pasok R, pasok box. Pasok nyo box. King ina mo prevail. Ready, Makaunat tabahan ka. mo boss, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, pasok. Tamat. Pasok box, pasok Si R. talaga. Pasok, FG sa anong R. Karot ng kills niya. 39 yun, pasok R. 7, Nawala to si Index. Amo ka. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira pa. Taban. Phoenix pa. Tabal. Box lang. Pasok. Ang ina, di ako makadalo ng city. Gago. Hindi lang nakakado. Dito ako nang... Box. Si Laban no. Bilangan niyo sarili niyo. Bilang. Ready. City daw. Wait lang.
Okay, tira pa. Nasa gitna lang, oh. Pa-BL, Purge, pa-BL. Yan. Nasa gitna. Wala na, ubos. Sa po, Kasi rin, sa Ray. post, Rick. Ayos ba? Compress. Bita MH, 3 to ang baba. Oo, takot di ako Right team sa baba. Minute, Ray! Palay Hello, sir. pre. Laser. Ito ko! Yun o. Ano kayo? Ayaw talaga tira. Ael. Atin ka. Phoenix, pre! Likod! Sige nga, angatin nyo nga. Yung likod, harap. Hindi kayo namatay. Sa likuran na. Ready, one up. Inakas. Two Nasa up, likod three si up. CS, Angat muna. Tang, ina, hindi Wala, akin. likuran na iba. Ready lang. Klase na doon sa Adi. laser Tara, phone. baba, laser. Baba daw, laser. Low, walang image. Push tayo. Image pangalap. Yo, kay PMH. Image, Puta mo siya. Dikit mo na, guys. Dikit, Pa dikit. kanan, no? Ready. Kanan. 1. Up, 2 up, 3 Nice up, one. 4 up. Kanan. Kanan, Okay, kanan pa. Hindi, Yung Arto. sukyo Yung sukyo pa. Nasa gitna. Ready. Yung cutie. 1. Up. Napapasok. Tapak ka mid. Pasok mid. 8, 7. Sige lang. Ready. 1 up, 2 up, 3 up. Sige, pagkaangat nyo, tirahin nyo. Wala ka pang truth. Walang sumabay sa akin. Tay tayo dyan. Pasok mid. Sayang. Pasok, guys. Mid. Pasok lang. Si DX Kim daw pasali. Sali nyo. Sa may start. Breezing sali mo ha. Pasok mid. Dito MH na. 3, 2, 1. Tara baba. Sa Sabi flash. po. Diretso nyo dun. Diretso. Ready. 1 up laser. Push. Sagad. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ito po. Ina ko na mapatay. Ako. Balik likod. Asan si Kim? Tapak ka Arya namatay. Pasok ka Arya, Kim. Balik. Yun, Likod mo team, na. Ang ina mo. Pasok L ka na lang, Kim. SP ka. L, ready. 1 up, 2 up po. Yung up, hindi na makakalaro sa day. Tamatay pa. Pareso. Angat L. Visit. Kinain ng Tai Chi. 7, 6. L2, kalate. 4, 3. Sige na lang, balik na lang. 2. Balik. Likod nyo, Ready. SG. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Balik. SG, Phoenix pa. Shit! Phoenix pa. Kalituhan na. Okay, tira. Pasok, tira. Ang sabi mo daw si King Full Index. Sali mo nga sa nurse si Kim, Kenji, sali mo dito sa nurse. L ba, L? Oh, pasok Asa na. nurse? Okay na. 8, 7, 6, 5. Pa-BL ako lab. Give it tayo. Perbit po. Perbit lang. Sabi ko. Tara, ready MH tayo. 3, 2, Andra, push nga L2. Push nyo na. Wala yan. Basag na. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Tira pa. Nice one. Babalik ka. Uy, gawa ko pa. Babalik. Pasok L. Tapat lang. Damn. Ready, 3, 2, 1. Phoenix pa. Ready, 1 up. Yung Grendo, bida. 2 up, 3 up, 4 up. Oh, ano yung inyo? Baba na. Baba. Uy, awa. Visit. Babain nyo. Taas, break yun. Kaibigan, bigla tayo Pasok ka L, balik ka ba? Bigla tayo dito pa. Box lahat ha. Nadamay ako. Pasok. Perbit po. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Preheat kayo dyan oh. Tipa, laban pa. Tira. Ubus na lang, box na lang. Ready, 1. Up sa box, 2 up sa box. Ang ina nga Okay, 2 eh. up sa box. Okay, wala nang kasing. Tira pa ha. Ready. Pasok. Ready, 1. Up, 2 up, Wala 3 tuloy up. ako sa momento. Ano kasing? Ito pa yung Aya. Pasok L. Sarap na saan. Ready sa Phoenix. Bago yung IRL. Ito na, Phoenix ha, ready. 1, up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira Phoenix nyo. lang to ah. Tira pa. Sabi. 7, 6, Namatay. 5, 4, Inang po. Wala, mali yung bilang ko. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Oh, nilikuran tayo Ray. Yung 8. Tira pa. Pasok L. Naman ako namatay ko. SG Pagdalo sa ano yung SG Phoenix. pa, pasok pa. Tinira ko din yun. Lagbagan Wala nakuha nyo. dun? PM mo. BL mo na lang Purge. Pasok. Ito pa yung Wala red sumig team. sa akin. Wala eh. Inball pa ako eh. Pasok. Sabi eh.
Pasok ko lab, dadrapang ito. Sino naman na DC? Teso nga yung ano, turo ko. Broom atin, broom. Bitaw MH. Gulo eh, pasok na lang. Mamaya na lang. Baba. Ano yun? Sige. Dad yun. Wag mo na. Mga Ito. ito muna tapal. 1 up, 2 up, 3 up. Tapalan nyo. Tangin na ako lang tumira, gago. 1 up, 2 up. Ina mo, index, di ka tumiro eh. Tapal pa, Phoenix pa. Kayo katabi ko dun. Hindi, nagtirabak yung mga kampi, gago. Paubos pa ako. Kitang-kita Laban pa eh. dyan, laban Si pa Maro, dyan, laban nagbak. pa muna. Tapak nga, mid. Pasok Tangin lang mid. yan. Tirahan niyo sila Burnik. Dami siya makas. Ay, no. Domid, pasok mid. Pasok mid. Saan ba yun? Ping ina. Mid, pasok mid. Patay na pala kayo lahat. Mid, pasok mid. Gambian ko index. CD. Ray, pasok Ray. Wait lang, wait lang. Tapalan nyo lang. Huwag Bilis niyo pre. salubungin. Bitaw na bitaw na ako ng BL pala yan. Mid ba? Pasok mid. Ay 11. Kala ko Parabit na lang ako lab. Bitaw MH. 3. Parabit. Ito na, SG. Muna ah. Choke point. Ayoko na lang dyan. Baba. Kaliwa mo na. Kaliwa mo na. 3 tatra. Push tayo. Ready. 1 up, 2 up, 3 up. Sagad nyo. Sagad nyo. Di pa yung sok yun. Sok yun. Aray ko, yaw. Di pa, laban pa. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. 7 up. Ba't may ano dun? Tira pa. Ay, Phoenix. Ayun na. Tara, pasok tayo Phoenix mid. pa. Pasok namin. Tara. Boom. Tara. Kayo mo. Tira pa. Pasok na lahat. Pasok Ka lab. mid. Pasok na. Patay Ay, kayo. ay, Putang ina mo, first nabuhay ka dun. Star po dude. Ay, patay siya. Tama na. Patay ka rin po. Puta, Ito pag alam yung nabuhay ka bilang dun. yan ha. What the 4, fuck talaga? 3, Makasi, 2, makapatay 1 up, 2 up. May Abakasi pinaban ba? Puta. Wala pala. Ito, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, tapal, ubos na, linis na. Hawakan nyo, huwag din takbuhan. Yung Jesus na sa gitna, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Ala kaya. 5 up, pasok mid. Budik. City ko index. Kagul, kakapatay ko lang. Muna. Pasok. Are. Let's go. Pasok. Nice ka. Ito, Yun ang ako city. lalabas. Kahit may OMH. Oo nga eh. Ayun nga no. Tara, 3, 2, 1, baba. Kulakse yata si Gago eh. Pael, sagad mo. Ready, 1 up, 2 Sige, up, 3 up, check mo na. sagad. One up. Pang! Wasapay. Nice one is on good index. Angat pa. Pito, SG pa lang, pito. SG pa. Nice one. Get ready, tapal, pasok L. Good. Tapalan nyo ha. Hallway kayo maglaro. Pasok, pareso. Ready, SG, 1 up, 2 up, pagpanggap ka Nate. 3 up, 4 up, tira. Pasok L. Box na. Yung iba. Box lang daw. Okay, BL call. 8, 7, 6, Nice. 5, Tabol niya. Yan o. Bitay mate. Magtitira ba ko? 2. Ay, tirahin. Angat tayo sa SG. Dalawa. Ready, SG. 1 up, 2 up, 3 up. Ready. Push. Sagad. Sarap! Sagad. Ino, nabuhay pa yun. Balik. Ready, balik. 1 up, NG na 2 up, rin 3 up, mo. balik nyo. Free time mo. Balik Ano nyo parts? pa. Tara parts. One Balik nyo up. pa, balik nyo pa, Putang balik yun, nyo pa, na-cancel balik ako. dala mo. Ibalik nyo pa. Pasok L. Gago, nakasalanan ko pa na-cancel ako. Ayun yan. Bis. Pasok. Pasok. Index, pasok agad. Bilis. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, tira pa. Ina mo, kakabihin ko, no? Hallway pa oh. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Buso. Diba, 1 up, uy gago yung Phoenix oh. Pasok. Sakto naman yung sync nyon. 8, 7, Wag naman kayo mag-loot na. Naka-city na 5, kayo. 4, kalat, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, tira pa. Pasok.
Pasok, tira. Umiiyak si Dad sa mga loot. Pasok lang. Tira pa, pabox kayo, pabilog. 5, 4, 3, Pinatay na ng star. What the 1 fuck? up, 2 up, Stop sa mga 3 up, looters, 4 up, Dad. 5 up, 6 up. Wala Dami magpupos looter muna. dito, Bita Dad. MH, 3, 2, 1. Sagad na. Sagad na. Ready, 1 up yung hallway. Grabe naman kayo mga muna. Okay, 3, 2 yung prevail. 1 up, 2 up, 3 up, 3, 2, 1. Push tayo, MH, L2, push. Ito, meron. 1 up. Tira. TJ. Alam, grabe. Hindi tumira. Push! Pasok L, namatay kalahati. Yan, Kalahati tayo. Love, ribbit mo nga. Index, City Hall. Okay, compress ka. Pabi. Pabiel nga ako. Tapit, tapit. Nice, Okay, wag ka bitaw, call MH. po. Pasok L, namatay. What Tara, the balik. fuck? Dito pa. Git, Dito, balik. Push, balik. Sagad. Wala Nice magpupush one. dyan. 11. Push. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira. Tira nyo. Ubus eh. Tira pa. Pangit ang pwesto. Pasok L. Kaanbahan pa kayo. Sinong una? Party Unahan yata nyo nila na. ubig yan, no? Si Pasok. Awo, si Kobe. Box kagad. Okay, Hindi box. siguro Laban na tayo ano. dyan. 4. Hindi kami papatalo dyan. 2. BA. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Sa box, sa bilog. Marami sa bilog. Titi daw. Lang, Patay si Chad. Pasok L. Ito pa, oh. Stoklaw, oh. Bib, Tara, L2 kaibigan. pabihin ko. 1 up, 2 up. Tira mo, Fox. Gago. Putang ina. Kobe lahat. Kobe. Dito, reso nyo namatay. Reso nyo si Poclay. Ako na una eh. Pasok. Sayang. Pasok L. Sabi ko sa'yo, L2 Ready eh. ah, pasok mo na L. Sumungkit naman ako. Ako mag-MH. Mobilato pa na. Tara, MH ka, Guys, 3, 2, ubos 1, MH, tara, MH. L2. Bitin tayo guys. 1 up, 2 up, push, sagad. Sagad pa. Dadaganan nyo na lang yan, boss. Grabe, isa lang yun. Alubog daw. Ang ina. Ready, 1 up, 2 up. Wala na, ikaw na lang, boss. Saluhin mo lahat. Pasok L. Pinyota. Sino yung sumigaw? Pasok L guys, L. Pasok pa. Box mo na. Eh, grabe naman. Ang city, guys. Nice. Drop kayo ah. Pila MH. 3. Gago ka, Kenji, mag-upload ka na. L2. Di ako nakamo. Kailangan kasi kayo mag-loot yung Patulog? dropper. Grabe, hindi ako nakutulog. Putang ina niya, super Eva, di sumipo. Sagad pa. 1 up, 2 up. Pareso 3 up, jam-jam, 4 up, raise aray ko. ko. Ay, Thank you. Angat pa. Inside pre, sa may box kayo, may box, resuan, may box. Ready, SG tapal, 1 up, magpanggap yung mga nareso, magpanggap. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Okay, ubus pa. Ready, kukombo ako, 1 up, 2 up. Meron, kasing, IC ka na lang muna. Ready. Pushing, Phoenix pa, pasok, L, 1 up, 2 up, 3 up, pasok na kayo L. Pasok, Wala na, ubus na to. Pasok L. City ka lang. Pabi eh. Lalab. Pasok. Dami na naman city, guys. Hindi yung kasama. Umula yung walang mga BL guys para maangas mo. Si Aya. Okay, bitaw, MH ka. Okay, bitaw mo na. Tara, L2, push yun eh. 3, 2, 1, push L2. Tres mo. Okay, Jad. Angat, 1 up, 2 up. Angat. Huwag di Tangina bypass. ni Index! Nakatunga ko! Eh, nakakancel ako. Sagad, wala Cancel ako. makabypass dyan. Sagad sa box. Cancel Sagad ako. sa box, ready sa SG. Ready, 3, 2, Inom mo? 1. Angat ulit, push. Sana yun eh. 1 up, 2 up, 3 up, 4 Tangina, up, wasak 5 pa na up, yun 6 sa'yo. up, 7 up, 8 up, 9 up. Ubos. Ubos pa muna dyan. Gago si Huy. Tapak L, pasok. Pasok. Tama mo, Balik kayo ng box. sayang Balik kayo yun. ng box. Cancel ako dun. Express, sumigaw. Okay, ready. This one. It's great. Index, pasok. Balik, uy. Please. Pasok kayo. Lalakad Ayaw, ka. kaya Angat na meron. konti. Dali. Always. Sa L2 kami gab. Baon. Ayun, likod Phoenix ha. PMH siya. MH mo na. MH. Tangina ni Index, bagal pumasok. CS tribute nga ako. Tara, ready ah. Malilikuran ng SG to. Ready dito, dali.
City Call agad. Ready dito, macro ko lang. 3, 2, 1, baba. Ready, 1 up, 2 up, baba, push, spot mo na. Spot, papuntang kanan, pakanan. 3, 2, 1, yung likod, yung raid. Ready sa raid, 1 up, 2 up, 3 up, laser. Talaga pumatay. Oh, balik, kitna. Asa mo papasok yan, boss Rick? Angat dito. Uy. SG. Wala, Pumasok napatay. na? Napatay SG ko. Pumasok. Phoenix pumasok sa N. Yan. Tara, 8. Angat. 7. 6. Hitable yung pagka. 5. 4, 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Ay, po. Kala ko kakapasok lang Ang pangit ng count. Kala ko kakapasok lang, boss. Pasok lang, Ella. Pag pumapasok ang kalaban ko, may countdown sa'yo. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, pasok. Hindi, may bilang ba? Meron. Okay, pasok lang Hindi, Ready bilangan sa mo SG. din. Manual yan, kung gago. Ready pa. Ako, akala ko may mga 1 labas. up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira lang 3, 2, Tira pa. double days. Okay, tira. Sarap! Ganun! Tira lang. Tangina mo, di ako abot yung dick step. Okay, ready pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Kaibigan, hindi tayo papatalo, kaibigan. Siyempre. Bago may nag-iw. Pasok, El. Tarantado Wala, yun. gago! Bill mo kami first. Yawa. Okay pa City guys? May BL kayo? Baby. Puta na yun pa. Sino yun? Roy, City Roy! Hindi na ako. Tingnan mo yung ano mo. Bit lang, bit. Ay, okay. Baba. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Angat sa mid. Paangat sa mid. Makanig. Tangina, inabot pa nung kin. Malong-talong pa. Ikaw, baba. Ready. 1 up, 2 up, pababa ulit. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, laban. Pasok mid. Angat ulit yun. Pasok niyo mid. Gago, palo si Ubi ba? Namatay! Malas. Katay boy! Okay, pasok After ba mid. sir si Ubi sa MMR? Hindi ko wala akong vision. Hindi, boss. Guys, I meet you guys. Naunahan na. Copy. Yun! Kung index mo City Call. Ready. 3, 2, 1, tara baba. Pael. Thank you, boss. Yan, Nice ka, Lord. Tara, angat. Ready, angat. 1 up, 2 up, 3 up. Angatin nyo. Unang pula. Unang pula. Pangat. Agad namatay, Ready tas sa Archer. SG. Pares ako. Puta. Ready sa SG. Tabal. 1 up. Tirahan nyo kagad. Kahit anong unang pula dyan. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. 3, 2, angat ulit sa taas. Ang dami na babypass. Pasok El yung fireman. Matalong talaga sa akin. Yung. Pasok ulit. L, index. Pasok El. Please, cool, please. Birds. Aliw. Birds. Pasok Smooth, El. pre, saan ka na? 7. Tara. Naglalakad. 5, bitaw MH, pabil. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Putang ina naman, namatay. Okay, pasok lang. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Grabe. Pati pag-drop Okay, ng seat na. ubos pa, pasok lang. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, Pasok, 4 guys, up, pasok. 5 up. Tira pa. Full Pasok index. lang L. Puta. Okay, ready nga. City daw. MH tayo ah. Ready, 3, 2, 1, tara push nga, L2, push L2, nakabaon na si XI, X862. Diretso. Walang city ah. Diretso. Wala ka? Wala akong quad call, wala akong makasikol. Puta, sorry. Tara, balik likod, pasok L. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 4 up, pop. Ito na lang, sa box. Sorry. One up, Ano, ano? Pasok L nga, 8. 7. Pasok lang L, 6. 5. Bita MH, 4. 3. City mo call index. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Yun na, di na makalot si index. Gago. Tira pa. Tira lang. Tira. Asa na ba itong mga kasing ko? Walang kampi. Tira pa. Walang kampi nga. Tira pa. Kaya pumasok ng iba. Tira pa. Pasok. Okay, pasok pa.
Pasok lang. Tangina mo, nakita na ako ni Gago. Puro Pasok umul na eh. 7, 6, Grabe. 5, Pulutar ah. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Bilangan nyo na ang sarili nyo. 3, 2, 1. Pwede na. Pwede na, sa box pa. Wala mag-move. Box muna. Bitaw MH tayo ha. Box muna para trap ng box. Ratratin yung box. 3, 2, 1, trial to L2 push. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, push. Sagad. Mas libon dun oh. TOD no? Kita ba? O tayo na ma-raid. Likod, ready, 1. Up. 2 up. Likod pa, ready, Phoenix pa, ready, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira. Gago. Pasok lang. Ready. Pasok lang ha, box ha. In 5, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ina mo. Tira pa. Pasok, puta ba't tambagan mo Hindi pumasok? Ready, Ako nagbabag yung ano. 1, Hiram. up. Pasok. Ang dami ganun eh. Pasok lang, ready. 3, 2, Utang sa ko pa yun sila, Col. 3 up, 4 up, pinchama. 1 up. Okay, tira pa. Grabe. Huwag ka na mataasin, Dex. Pasok, L. Gago, sumilip na ako. Ina mo, nahabol ako. Tuklaw oh. Pre. Putang ina ng pangalan niyan. Hindi ko mabanggit ng retail. Pasok, L. Pasok. Tangina, wala na pala akong city. Yun lang. 3, 2, 1, baba, 8, Yun lang. O, 7. tain na. 6, Patay angat ako agad. dito. Wag, dito na lang. Naku, walang 1 up, 2 up, 3 up. Tirahin mo na, print kayo. Left and right mo na ba? Okay, ready pa sa SGR. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Okay, ubos. Patay ko. Ubos. Tangina. Pampagi lang. Okay, ubos pa. Ready. 1 up, 2 up, 3 up. Inang kapit ng iyo. Ang inang iyo to. Ina Nakakainis. talaga. Okay, pasok nga mid. Ready, prevail yung prevail. Mid daw guys. Wait lang, walk trip. Pasok nga Ay, mid. Nice. Bilang. Thank you sa nag-city. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Di ko alam bilang boss. Kakapasok ko lang. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Pwede na. Sa mga ulit. Okay, laban. Easy kill. Okay, ito pa yung grind sa gitna. Di rin sabay-sabay pala. Ano boy pa rin yan? Ito na, ready, SG1. Up, 2 up, 3 up. Tira. Aray ko! Tira pa. Aray ko! Pasok mid. Nasa likod na lang yung kalaban nyo. Likod na lang. Tira sa likod. Tayo na kasi Tira sa likod. sayang. Ganda sana Okay, gusto. pasok mid. Kakancel eh. Pasok. Ayaw na agad ako. Pasok mid. Kailangan na rin dito. 147 yun. Iingalin. City mo call index Okay, para ready, maangas. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Tira. Para city index Bien guys. ka. Laan na cool. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 2 4 no. Masak. 3. 3. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira. Gogo ka. Mag-miss pa. Tira pa. Pasok. Fuck! Pasok lang, tira. Ito lang. Okay na mo. Okay na hawakan. Pasok lang, mate. Hit up! Tira Call mo, pa. call index. Ready. 1 up, Ko yan. 7, 6, Bahala kayo. 5, 4, Yun oh. 2, 1 up, 2 up, putang ina mo. Speed up pala yun. Kaya ang bagal ko. Speed up. Pasok, ready 1. 2 up, 3 up, 4 up. Tina mo, mananap. May Tira. city na ako. Tira pa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Pasok. Tangina mo. Inan, Eh, laban. Pasok, mid. Alam mo ako. Wait pa. Di pala. Sa prank. Nahanapin pa kita dyan. Ready. 1 up, 2 up. Tira. Prevail. Wala na. Pasok call index. Talagulog tayo. Sige. Lawan. Pasok mid. Patay Fuck. pa. Ayaw pansin. BL Pasok parts. mid. Ay, 8, nahinuwa ako. 7, 6, 5, kalat. 4, bitaw MH. Bielcon. 3, Tago ka. 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira.
Okay, tira pa. Okay, ubos yan, ubos yan. Tinitira ko na lang. SG, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, nice harang. 7 up, tira pa. Oh, bitawan nyo lang ng skill, mabibuild din kayo. Ano? Likod pa yung gitna, yung B. Yung B. Right ko. Tingnan mo. Pasok mid. Tahimik na mga tropa ni Boss Rick. Pasok. Nart. Pasok ka. Para mahype tayo po eh. Kanina ba? City mo, Colindex. Ina talaga, hindi ako makapatay. SD. Itiray. 8, Wala na tayo. 7, 6, Wala tayo pa. mate. Yun. Para baba. Baba. Liwa. Late na kasi ako. Mamaya pa ako top up. Tara, akatin mo to ha. 3, 2, 1, akatin mo na 8. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Bago, hindi akin. O, baba ulit. Dali. Yung makakababa. Nice one, Asun. Yung Gusto kayo. makakababa. In 3. 3, 2, 3, angat ulit. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira pa. Kino-combo ko pa dyan. No? Nag-iwak. Pasok ka, L. Pasok L. City mo, Colindex. Nice ka, Col. Okay. Nung Delete city. ka po. Kailangan nyo ha. Tulog lang 3, po. Nice ka, 2, Pres. 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Combo ha, tanga ka ba? Okay, tira pa. Ready ha, sa SGA. Angat yan, tatapa lang. Walang pag-push dyan sa hallway. Pasok May L. mga bon para sa salubungan. Wala na ako city. M8, sabi ko. MH daw, pasok L. Wala pa yung FS natin, ba't ako sinasabihin? Pasok L. Kadro ko. Solo. Pag-raid ka sa akin. MH. Baba. Dito ang baba. Baba. Image, ha? Ready. Angat tayo ha. 3, Walang image. 2, Pitik nyo. Abot yan, 1. pre. Angat. Ready. 1 up, 2 Ay, up, 3 nice. up. Angat. Saktong-sakto. Nice, hindi Patay yung inabot. microbio par. Patay ako. Tag 1/7. Puta Ready, ko na angat pa. napatay. Linis hanggang likod. Oy ka. Pasok mid. Sino may magandang MH. loob dyan? Padrop ka ako na isang box dito na mo. Ano na? Dito, dali. Ayun, nice. Mate. Third damage, please. Press. Sabi, mid. Bitaw MH. Tagal mo. 3, 2, 1. Bitaw MH. Tara, Colindex. Cool. Bilis. Hindi ko. Baba pa lang sinabi ko. Wala naman sinabing kaliwa eh. Inan index at tanggal eh. Tara kaliwa. Patay na sana yun, Col. Diba? Kaliwa, Cool, angat tayo cool. Nick. Wala na. Ayaw Likod na lang. 1 up, 2 up. Ina, hindi ako. Na talaga. Wala man lang napatay. Naunahan tayo. Hindi, naunahan tayo. Ano naunahan ka? Ay, tira ba, Wala ka tira doon. ba? Si Jam yung kasing ko. Pasok Ew. mid. Gago, andun ako. Pasok Tingnan mid. mo. Andun nga ako. Gago. Putang ina, lalaki naman ng score. Tira pa wala. Pasok mid. Aldo si Ina Mo. talaga. Pag mid, di ako makapatay. Pabihil. Baby boy. Pre, pa City Ray. Abot pa. Grabe kills natin, oh. 2K Okay, plus. bitaw MH. Thank you, pre. 3, 2, 1, baba. Baba. Wala, wala akong M8. MP. Kanan. BL call. Wala ko yun. Tayo na mo, kakabiel ko lang. Balik mo na taas. Balik. Pahik lang ba? I-compress mo na sa mga party mo. Compress mo na sa mga Wait guys, party. reveal. Tumapak ilit-ilit. Nice. Sabi pag pumasok, MH tayo. BL. Pumasok. 3, kontra baba, 8, Our cakes. 7, kaliwa, 6, 5, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira pa. JB Rosa, always. Kapay sa akin, Ready, 1 up, pumingin 2 na nyo. up, 3 up, 4 up, 5 up. Ay, awa, na-cancel. Gago talaga. Ina mo, tinutukan talaga ako. Pasok L. Bastos. Pasok. Uy, grabe naman si Ang ina yung makasi ni Ryan. Pasok, ubos po. Nakuha pa. Pasok. Box lang. Box lang muna. Okay, box lang. Hindi na, basta yan na si Ryan, ha? Hindi na stress. Dito MH. Hindi mo, mid. pre. Pag mid, tangin na daw mapatay. 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, Wait lang, sabay mo ko rin, 3, sa 2, city 3, 2, nyo. 1, baba. Baby. Okay, angat tayo in 3. Banger, sinakita niyo. 3 to angat. Likod, pre. Ready. Likod. Pati kami ni Boss Momon. Pota Yugi. sabi na. Tama, oh. Diretso pa ako Likod na lang. Isip eh. Prevail sa likod. Napatay. Double kill. Patay, nasawa ko na ng masako. Pinangalan. Ito po si ano, Pasok mid. Namatay. Ayos to.
Sa kanan, Kenji. Sabay tayo, boss mo. Ikaw, Star. damage ko na. Ikaw ng galaw. Ray, pa city, Ray. Tamat pa rin. Gabi mo. Press. Papayak ka na first ah. Ay na kasi. Tumatakbo ako parang ano eh. Kita tayo, mate. Sige, boss. Wala pa akong sinabing kanan. 1 up, 2 up, 3 up. Ay, nga! Balik ang Lugo. kaliwa. Ready, kaliwa. Ready, 1. Up, 2 up, 3 up. Kanino punto yun? Okay, kaliwa. Kaliwa pa. Pakaliwa pa. Ready, Wala 1. pa akong city, gago. Yung sa amin, nasa gitna. Yung sa Pakina amin. mo, huy. Pang-iyo Yung ito. kid, pre, yung kid. Pang-iyo to, promise. Ano, Pio? Sino yun? 7. Putak, patay to, pre. Sunnywear. 5, kalatan Ah, mo, pasok botek L. SP, gago. 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, tira. Gago. 7, Nakaiwas. 5, 4, 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, tira pre. Tira pa. Ano kasama ko? Okay, tira pa. Takin na kasi. Grabe yung pinakalag. Nasawa ko. Matik yan, basta SG. Pasok L, gitna lang. Ay, di, wala nag-Pio pala. Gago. Ba't nag-Pio yun? Okay, gitna lang. Gago. Gago, hindi, wala. Hindi ako napipili pag ganito, gago. King nila mo. Di ba ako nagdadap, gago? Sige lang. Pasok agad, call, index. Pasok. Ikamatay lang, gago. 3, Kita na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Otak ko. Pwede Ang sa ganun SG, na. ito na, ito na. Otak 7 na walang ano. Tayo na. Nasawa ko. 1 up, 2 up, 3 up, laban. Ubus pa oh. Pasok L. Pasok agad. Okay. SG ha, busin nyo. Index, call. Pasok agad, call. Ano na? Kaibigan pa na ako. Pasok ka. Parang ayaw mo, kaibigan. 5, Parang may mali ah. 2. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, tira. Ina naman. Tira pa. Linis mo na. Yung mga archer sa labas, oh. 3, 2, 1, tira sa SG. Hallway, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Titirahin nyo, Aray, pasok L. gago, na-cancel ako. Tirahin nyo, pasok L. Pasok L, namumulis. Pasok L. Ina mo, dapat pala niya kung Wala yung slide ko. Pasok, call, index. Pre, Ipasok. Wait lang. pre. Puta, bagal niya pumasok, pre. Drop try. City. Tutan nyo nga, 7, Patay si John. 5, 4, Bill goal. Putang ina, may Tingnan ko, nag-iyan ako. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, pwede na. Ray! Yaw mo, mungol na. Tirahin mo pa, pasok lang L ha. Pasok lang L. King inan nyo. Pasok. Ina mo, nakapiyo. 1 up, 2 Ay, up, cancel mo 3 kasi, up, Louis, pasok friend. lang. Isa? Ako, kuwante ka. Ako, doon. Pasok. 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 MH ka, L to nga. Alo, Grabe naman, alala naman ang speed up. Balik tayo ha, ready. 3 to ang balik, push. 1 up, 2 up, 3 up, push, balik. Okay, Up, tira. 2 up. Ay, grabe naman yun. SG pa, ready, 1 up, 2 up, 3 up, tabalan nyo. Tirahan nyo. Sabi ko sa'yo, Pasok, may likod eh. Pasok L. puta, hindi ako gumalaw, pre. Hindi ko na natornay ito. Umapasin nyo. Pasok L, Guys, pasok L. pasok. Grabe yung view. Mag-spin Wala na na kayo city muna. ah. Drop na lang ah. Okay, Tangina 5, naman, Grabe. back-spin up, gago ka. 2, 1 up, 2 up, Ayaw, 3 Paul. up. SG pa. Sabay-sabay na. Sabay-sabay na. Oh, Tingnan mo pre, may kunat mo hayop ka. Puta. Ready, 1 Puta, up, wala. 2 up, 3 Ano up, pa? 4 up, 5 up. ano pa? Wala na? Tirahin mo nga. Wala na talaga. Ay, na-crit ko 1K. Ba't ganun? Wait, guys. Pasok L. Crit pa yun, 1K, gago. Ay, box naman ako. 100 kills si Ubib ah. Okay, ready. Ready, bitay mate. Para mag-200 yata yan. Okay, baba. Yun. Ay, na, wala na akong ear. What the fuck? 1 up, 2 up. Ito. Tingnan nyo, Mga chocolates. Matapos Ay, pasok wow. yung Phoenix ah.
Ready. Angat tayo taas. Dito na taas. Ready. 1. Up, 2 up, 3 up. Angat. Angat. Ayoko na, umuna. Bakit naman nag-miss po yung ano ko? Ay, puking ina mo. Angat Ay, grabe sila mo. angat pa. Ready sa Phoenix. Left and right. Resu. Ready, Phoenix ha. 3, 2, 1. Cancel. Likod. 3 up. Na-cancel pa din 8, pre. Kaya na lang bahala. Tirahin nyo na. Wasak ako kay Chad, pre. One hit. Wala, pampaganda lang loob. Pasok mid. Rastukin mo. Tingin na Pasok ako. mid. Puta ka pa yung mandadrash talk. Ako yung na one hit. Kupal ka. Iyos ka eh. 3, 2, 1 up. 2 up. 3-2-1 up agad. 1 up. Gagago na Laban. yata to si Bun. Laban Japan. Aray. Paribit lang. Wala akong CT. Ready. 1 up. 2 up. Yung gitna. Ang ina, napako na ano, 80 plus. Yawa. Sige, IC ka pa oh. Titirahin na lang. Pasok mid. Takina ni Duro ko, nanood lang. Nagahap pa. Yung prevail, nasa gitna. Nasa likod na. 4. Jesus sa 3. Angas. 2. Binaba 1 natin up. si 2 up. Prebil. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Tirahin nyo yung palabas. Uwi. 200 na si Ugo. Okay, compress nga. Habol mo yung 3, 2, 1, points. bitaw. Sila Ella. Layo na. Belkol. Lang, ala. Yan. Yun no, automatic yan. Wala mo Gago. na. Nice ka. Wala mo na. 3 ta baba. 7. 6. LL. 5. Ang ina, paunahan na lang 4. to ah. Angat. 3. 2. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Tira. Puking ina mo. Tira pa. Okay, tira pa. Ay, Ready kinain sa Phoenix. ko yung- Ready pa. Linis pa muna. Linis. Linis. Ready yung fireman. Ready, 1 up, Phoenix. 2 up, Pasok, Phoenix. lang ako. 3 up, Phoenix. Tara ko. Sabay tayo. Okay, tira. Ay, lobot yun. Ilaban, pasok L. Ito pa. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira. Pasok L. 8, 7, 6, Oh, gawin ka easy ko mag kasi 4, pag ST. 4, 3, 2, 1 up, 2 Welcome. up, 3 up, 4 up, 5 One up. up. Tira. 2 up. Tira pa. Tira pa, ready. 1. Yung tono. Fuck shit. Natutukan ako niya no. Pasok. Ito ano. 1 up, yung tono. Yung prevail. Ito to. 3 up, tono. Tono nasa gitna. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira. Tira pa. Team Chad. Ina mo, Mick. Putang ina mo. Saan ka, 1 up, boy? 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira pa. Jesus. Ready. 1 up, 2 up, 3 up. Tira pa. Ina naman. Tira. Wala ka, grabe ka. Hihintay ng day lang lahat eh. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Gago! Tira pa. Pasok L. Teka lang, nakaka- Kayo, wait ka. Ikaw, isa pa. Pasok. Okay, 2 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Ay, gago na pala. Yun. Pasok. Ready sa Si Press, yes. SG. Tira lang hallway. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Tira lang sa hallway. Tira lang. Audition yan, bossing. Tira ho. Ina mo, namatay pa ako to. Tira ho. Fucking shit. Ano lamang sa top. Tang. Pasok. Gago pa rin. Nag-unique ko yung boses ko sa kabila. Okay. Meron pa. Pang Ella. Ito, 1 up, 2 up. Puta na, kinancel ni Chad. Ayan, pumasok. Balik mo na, Chad. 8, 7, MH? 6, Wait lang. 5. Tribute damage lang, pre. 4, Tribute damage. 3, pasiting nga ako party ko. Tribute. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Nice one. Okay, tira pa. Aray ko. Aray ko. Hindi, yung sa kalaban yan. Laban tayo, laban pa. Pasok. Magto 200. Potas na bay pa kami. Ano mo, 3K? Kaya mo yan, Perts. Yes ka, Pers. Abot. Kaya, Pers. Bot yan. Pasok L. 6 minutes. 3K Oh. kills. Ay, gago. City Birds. Trabahangas 200. Ina mo. Okay, compress. Pag-drop na ako city dito. Elber, sige, sino yung covers? Yan. Nice one, Kinis. 200. 200. City. Malaki. MH tayo. Ito. Phoenix ha. Nasa baba. Ready lang, malilikaran na SG yan. MH nga ako ga. MH. Sige, baba, wait. Okay ah. MH mo na. Sarap pag CW. 2-1 pa L to nga.
L2. L2 daw, L2. Bago ka. Kenji ka kayo. Parang si Boss Rick, pre. Favorite. Boss Rick. Palo-palo. Pang. Ito, ready lang. Lasing eh. Ay, siya, Three hindi to ka push. dito. One up, two up. Ito na. Push. Takya na, iyo agad, pre. Push. Tangin, sino galing naman bumitaw ng iyo. Parang ako, pre, mag-epis, ganun ako. Pag ako mag-epes yan, Compress, wala. eh, Hindi ilog. natin. Masabi ka, puta, yun naman. Okay lang yan. Tayo ko. I-remix sa'yo. Par 3. Kaka-image, no? Ang laka. Dito, image tayo sa RT, guys. Asan pumasok Phoenix, boss? Asan pumasok Phoenix? Wait lang, bumaya. Dito mo na eh. Baba mo Image, na. image. Dikit tayo, guys. Baba Image. Ito. One holder. Uy, Okay, Baba mo LG. na. natay ni Ray yung ano, Ray. Gago. Halo. Nice one, right? Guys, image tayo. Ba't ba daw pinatayo, Ray? Sana siya. Uy, yung si Ken. Gago. Ready lang Siguro mo papatay mo sa yun eh. Pabiing ako. Okay. Gago Ganda na. na, Felix ha. Pangat na. Ready lang. Walang angat. Iyak talaga sino katabi ko eh. Ayun na. Pushing na, Walang pushing. angat. Sasabi ako. Ano to? Okay, Sasakop na ba? 2, 1, tara, angat tayo, push. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, Rampage na to. push. One up. Push. Wala. Ang tagal na kasi umakyat, pre. Okay lang. Gago, SG. Bagal Phoenix, hindi, pinapauna kasi yung Phoenix. Tapakar. Dapat tayo yung mga nandito, ayaw nang pumasok. Phoenix. Tapakar. Okay, Hindi pasok. natin isipin yung Phoenix kasi Ano babasag tayo sa loob? bibigay. Tara, basag tayo sa loob. Puta na, ano ba yan? Takot tayo? Okay. Compress, bitaw yung mage. Tara, angat tayo. Yan yung Phoenix, angat. Patay, tingin mo pa. Hindi tayo, guys. Yun, tara. Angat, R3. Wala nyo yung center mamaya. Hindi ako. Sino malapit? Puta, wala nang BB ito. Let's CR3. fucking go, boys. Dakarar. Ready. Sinabi kong pasok ka. Epes, 3 to pasok na. Ready, pasok. 1 up, 2 up. Yes, pasok. 3 up. Unang pula. Isa lang. Laban. Ubus yan sa Phoenix. SP revive, tapakar. Revive na agad. Tapakar. Linis yan. Dadali pa ko, pre. Huwag niya bawasan, tapakar. Pasok. Buti na lang yung dumdum. Pasok. Kaya mo. Paunahan natin. Pasok ar muna. Pasok ar. Uy, wait, Bita sa MH. city, Tara, wait. Arto. Nice. Ito na. Sasalot ka. Arto. 2. Tara, 1, dito baba na, tayo. guys. Baba lahat. Baba. Namatay ba? Pa L3. Nice one. Keyboard ko, pre. Nasira na. L3. Anong oras to? Okay, L3 lang. Ready. Parang ang tagal. Dikit, pre. Likod na, ready. Tayo. 3 to likod. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Wag. Sige. Push tayo, gago. Okay natin. Hindi makuha yan. Sige pa, ready. 1 up, 2 up, 3 up. Nice. Tapakar. Pasok. Yung kunahan doon. Tara, kills tayo. Ayan. City. Ina, ba't ganun? Bilis mo na din. City guys. MH. Ready lang. Diyan lang kayo. Ready lang. Ay, ayaw mo pumindot? Peace na lang ba? Ayoko ninibon eh. Ready lang ah. Tara, Arto. Traverse. 2 kills. 200. Let's go. Wala pa, gago ka. Nasa laser pa lang yan. 200 na rin si Mugi. 3, 2. Wait lang. R3. Yan na talaga. Takina mo daw, Balik ka kayo dito lang. Macro ko, dali. Hindi. Nang-trip yung keyboard ko eh. Okay, compress mo na. Bita MH. Walang ano. Mali ah. Takot yan pumasok. Yung Magpapayemember F1, F2 yung napipindot. Imbis 1, 2, 3. Ay, Galit mag-like. pa kaya to? Yat mo, yat tabo, pre. Tara, 3, 2, 1, low flat po. Takina, low flat, guys. File side. Dito sa Ara. Bon. Sundo ko lang Parang yung shop numbers. Sabi, low flat tayo. L side. Nasa Arto.
Gago, likod. Ayun, no? Nice one. Wasak ang head. Basta ka mga ga. Ready, 1 up, 2 up, cut. Cut mo na, wala mo na angat. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Sige, tabalan nyo. Tabalan nyo. Ready pa. Phoenix. Tabal pa. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 10 up. Tabak mid. Gago. Nanalo yung mga bugbog. Sabay-sabay tayo. Tabak mid. Sabay-sabay. Ah, may tayo. Tara. Sa atin lahat, gago. Pero ang dalawa dyan. Pasok mid. Index, Pasok, mate. pumasok agad. Sayang na. Top 10. Kuha ko sa anin kanina eh. Pasok mid. Walang ano si Tito Tala. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, prop, prevail. Matay pa ako dun. Phoenix ha? Oh, wait lang. Sige, Phoenix pa. Ready, angat pa yan. 1 up, 2 up, 3 up, tirahin nyo. Yung mga angat, tirahin nyo. Bambi. Pasok lang, tira, pababa, push. GG kay. Okay, 3, 2, 1, likod naman. Palikod. Sa likod pa. GG's, bilhin na yung ticket. Nice one, GG's. Puta, sarap ng laro ngayon, pre. Ito Tomorrow again. Wala akong pang CD first. Puta, 9K na lang yung gold ko eh. Hindi, gamitin ko kung